Nah, dapat. Jadi tadi itu kurang telak, kurang yakin juga tadi kan, pokoknya dapatnya. Oke, mantap, lanjut. Tewas. Ini dia nih. Besar kali. Nah, beginilah spot kedua kita, ha. Mantap kali. Lanjut. Cuaca yang mendung. Parah kita nih. Spotnya mantap, ha. Ambil. Oke, ini dia. Udah kita sembelih, rupanya belum mati lagi. Mantap, kecil. Ini spot ketiga nih. Lanjut. Mantap. Cuma ambilnya itu kayak mana, susah nanti tuh. Kita ambil dulu. Agak payah ngambil. Oke, nemu juga. Mantap. Oke, lanjut. Langsung teler. Mantap. Cuma luak di sini tuh kecil-kecil. Spot kedua tadi tuh baru jumbo-jumbo, cuma tadi hujan kan. Oke, kita pulang dulu. 5:30. Kita dapat berapa nih? 5 ekor lah. Ada yang hilang tadi 1. Ya, terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum.